bin bij full normalmente, maar ainda. Despues di un cuatro koffie ni. Oh, lo cuatro. Cuatro? Sa di cuatro caba? Di dos? Di tres. Di tres caba, ok. Falta un mas. Falta un mas. Carolina Great, bo donde conoce studio y prome cu tu cos mi quiero desear welcome tambe na team di Cool FM. Unda cu for di dia prome oficialmente bo lo ta hunto cu nos Awe. tambe. Awe, so, so, awe di dia prome, sorry. Ay, Dios. Ok, januari Eh, ta mane shen aña. Nee, mi bisa 80 dianan di januari a pasa. Bo ta oficialmente cu nos, dus ora conta nos digi, bo ta bay tin bo show, conta nos digi di esaki. Yes, well, het asina cu mi tin un podcast pa algun tempo caba, casi 2 aña eigenlijk. El a cuminsa cu un idea pa comparti eigenlijk informacion cu mi tabata haci caba riba social media, cosnan cu mi ta haña importante. Y personan cu conoce mi sa cu mi gusta papia. Dus it seemed only natural pa haci ele den un forma unda cu, ja, mi por yega na mas hende. Y asina Sincerely Carolina a nace. El a cuminsa den mi sala via Instagram TV eigenlijk. Anto, ja, gewoon haci research riba topiconan cu mi ta haña importante caba of cu mi ta tin research riba dje caba. Y comparti esaki y pakico eigenlijk e topiconan aki ta importante, cu nan ta relata na situacionnan, ja, cu ta pasando den nos comunidad, eigenlijk comunidad local pero internacional tambe tin ora. Y idea ta pa asina hunto nos comprende eigenlijk pakico ainda tin cosnan cu por miho y con nos por hacielo. Dus e idea di Sincerely Carolina ta pa crea curiosidad den e topiconan aki y un cambio. Cambio por ta cu bo ta bira mas consciente ora bo ta papia cu otronan, con bo ta bay om cu otro hendenan, vooral hendenan cu no necesariamente ta mescos cu nos. Dus den e caso aki, e kier men tambe, por ehempel, pa mi den e journey aki a siña tambe ora cu mi ta papia cu hende homber, por ehempel, y nos ta papia di e topico di igualdad, con bo ta bay om cu e conversacion ey pa e ta, e ta, ja, eigenlijk, Pa e persona komprondé eigenlijk, pero komprondé nan banda tambe. Nos por papia tambe di bijvoorbeeld diferensianan di kultura, dus ora ku nos ta papia di personanan di afó kon nos ta bai om ku e situashon aki, problemanan sosioekonómiko pa komprondé personanan ku limitashon. Anto eigenlijk haña un different perspective ku lokual ku normalmente nos ta haña ku ta hopi on the surface. I asina, ya, eigenlijk bira mas empátiko komo hende. Dus inspirá, eduká, krea konsiensia, hoor. Yes, mi ta kere in a nutshell. Yes. Ja. Dus bo tin eigenlijk pa hende ku no sa ken ta Carolina. Dus ki bo ta kiko ta hasi no durante di e show pero durante henter e dia. Yes, ok, durante henter e dia. Bo ta un persona hopi druk. Sí. E ta kuminsá ku kuater koffie. Bai ta trampan. Ay, no. Wel, uh, promé ku tur kos, mi ta un, un um, persona hopi aktivo den komunidat, dus mi ta kere hopi hende konosé mi asina pa hopi aña di edat hopi yong. Mi ta hopi involved den community, volunteer work. Mi ta forma parti di diferente organisashon, entre otro Fundashon Autismo, Koningin Wilhelmina Fonds, ku ta e Cancer Foundation di Aruba. Pero tambe mi ta hopi involved ku lokual ku ta Rainbow for Girls, Ku ta un organisashon di mucha muhé, dus feinan eigenlijk mi ta kere esei ta unda mi personalidat a krese. Na banda di esei profeshonalmente mi ta un health administrator, mi ta traha den gobièrnu komo un beleidsadviseur na inspektie, dus mi tin un achtergrond di lokual ku ta zorg eigenlijk i mi afinidat den esaki semper tabata pediatria, dus feinan tambe hopi di mi topikonan ta surround lokual ku ta mucha i ya e bienestar di mucha eigenlijk. Na banda di esei mi tin dos kachó, un pushi i un kasá. Dus nos tin un paw family. Mi ta kere tambe ku mi ta hopi aktivo den e área ei, dus familiar. Mi ta mi ta un people's person. Dus definitely mane Shara bisa mi ta hopi involved ku hopi kos and it requires four coffees in the morning. Pa ki nos expect den prome programa? Yes, so Obviamente nos ta den e temporada di carnaval, tin hopi discusion, hopi diferente tipo di discusion, pero uno cu mi ta wak ta keda bin dilanti, ta keda bin dilanti pa hopi aña, ta e parti di safety di muchanan eigenlijk den carnaval. Anto mi ta kere cu lo ta importante pa bai dig un tiki deep, by all means mi ta pensa ta importante pa nos biba nos cultura, dus definitely ban wak con nos por haci esaki di un manera mas safe y mas enjoyable pa tur hende. Tin maneranan pa hasi esaki, dus nos ta bay kuminsá e promé djasabra den konversashon ku e Komishon Opvoeding, ku ta e komishon di Plataforma Pedagogico, si mi no ta hera e nomber na Papiamento ta, cu ta nan hunto ta crea eigenlijk plannan unda nos ker bay como Aruba pa lanta mucha eigenlijk. Y e aña aki tambe nan a enfoca hopi riba e parti di carnaval, dus si bo wak por ehempel riba Facebook ta tin diferente propagandanan di Fundacion pa nos muchanan, ta bisa bo tips con pa keep it safe. Pero mi ta kere ta importante pa tenela den un conversacion, anto eigenlijk por ta Para keto un rato riba kosnan ku nos no ni sa ku por ta ta unsafe òf ku juist ta safe i ku bo por hasi ku ta fásil pa envolvé muchanan den karnaval. I hopefully tambe nos ta bai tin linchi di Grupo Champagne. Mi ta kere ta importante tambe pa tin un hende di e parti di organisashon. Mi tin ku bisa ku mi eksperensia komo partisipante serka nan pero tambe komo mucha di di tur lokual ku mi por kòrda ta ku nan a zòrg semper pa ta hopi bon organisá i mi ta kere ku ta nice pa tin un voorbeeld asina i Pa nan mustra tambe ku eigenlijk e por, mester djis por ta informá mihó riba kon pa hasi esaki. Ki ora e show lo bai ta? Yes, e ta e ta bai kuminsá awe djasabra aki, after that tur djasabra, di nuebe or pa dies or i mainta. Hopefully e ora ei ya bo ta riba kaminda por ta pa hiba bo hendenan sport of pa bai hasi bo groceries, anto bo ta un feeling un tiki. Receptive eigenlijk pa siña un tiki. So please tune in. Mi ta kere ku e topiconan coming after that ta bai tin algo pa tur hende. E idea ta semper pa tin profesionalnan den e area di locual ku nos ta bai papia. Obviamente mi ta hasi mi huiswerk pa zorg pa mi tin informacion, pero mi ta kere semper ta importante pa pa laga esnan ku ta experto den e area ei eigenlijk splika pakiko. Pa esnan ku no por skucha e show e momentonan òf nan nan kier bo sa ripití esaki òf pas'é na skol pa e muchanan por skuch'el, nan por hasi esaki? Yes, so mi ke kòrda tur hende ku e podcast ta bai sigui eksistí, dus e tin un page riba Spotify i riba Apple Podcast, e yama Sincerely Carolina, dus bo por busk'el, tin e episodes anterior kaba riba djele. Pero tur e episodesnan nobo tambe ta bai wòrdu uploaded, dus e live ta bai ta riba djasabra, anto di no mas tardá ku djaluna, pasobra tin ora ta tarda pa e feed update. Ta bai tin e episode di e siman ei. Anto, manera bo a bisa Alex, mi ta encourage esunnan ku por haña un parti di djele edukativo pa huzele, do let me know, mi ta enjoy it, mi tin ku bisa ku mi ta haña hopi leuk ora mi ta tende di studiantenan di Universidat di Aruba ku por ehèmpel nan lecturers òf nan profesorsnan a huza e material Den klas pasobra mi ta kere ku nos tin hopi ekspertonan lokal ku tin hopi informashon pa share, dus mi ta kontento pa por brinda e plataforma ei. Dus again, Apple Podcast, Spotify i tambe riba YouTube bo lo por haña e episodesnan afterwards. Sowieso YouTube um, ku Facebook ta bai live via Cool FM, dus esei um, bo lo por wak live tambe si bo no ta den auto na radio i eseinan ta keda save tambe riba e pages, so don't worry. Sí, Nice. i tambe nos tin website, no? Coolaruba.com. Ah, right. Dus, Nan por wak e live. Sí. Nan por wak e live. Sí, as Tune nan ta na in, kas, sí. sí. Dal bo koffie ku bo pan, anto bo ta haña un tiki knowledge. Yes. Entre nueve or Bo dies por di wak i mainta. skucha, no? Tur dos. Korekto, korekto. Tur loke ta So nice. pasando. Um, nos ta great ku bo ta huntu ku nos tambe i welcome to the family. Thank you, thank you. Mi ta sinti kaba ku bo ta sinti bo mes na kas ku mi. Nan ta tratando bo bon. Sí, mi tin ku bisa, in all honesty, of course mi ta un tiki nervioso, bear with me djasabra. I mean, tin un console mi dilanti, pero mi ta haña leuk, e ta sowieso un challenge, mi ta enjoy learning new stuff. Dus, of course, mi ta haña leuk ku mi por siña algo nobo in the meantime. Y um, ah, tambe mi quier avisa, como sabe, nos tin cu haci fun. Mi ke kora tur hende cu giveaways are gonna be back again. So tune in. Mi ta gusta haci quizzes pa haci interesante pa kico bo siña durante episode. Dus um, si bo Nice. tune in, Nice. anto bo scucha, mi lo haci quizzes, anto bo ta participa pa win fun prizes. Nice. Hopi great mes. Awesome. Pregunta pa bo tambe por ta, ki ora ta bon pa pone un alarma? Ki ora ta bon pa pone un alarma eigenlijk? Of no pone alarma? Ki ora ta mihó ora pa bo lanta? Sin alarma. Ok, so mi kurpa automatically ta lanta rond di shete ora, shete ora i mei. Pero esei ta un tiki lat pa mane work weekdays, dus den weekend. Mi casá ta bisa mi e ta haña increíbel con den siman mi ta struggle asina hopi pa lanta pa bai trabou, pero djasabra cu djadomingo, shete or shete or y mei mi ta mane, Bo ta lanta okay caba? let's go. Aha. Serio? Sí, pero um, Ami ta tipo di persona ku si mi tin ku, si mi ke lanta bijvoorbeeld pa seis or, mi alarma mester kuminsá zona rond di sinku di kuarenta. No. So mi mester un diki tempu pa. Bo ta un di eseinan ku tin mane Sí. dies alarma? Mi ta, Mane kada sinku e ta, minuut? aha, e ta either keda snooze, mi tin dos for Oh my sure, God. mi ta purba snooze in between, pero tin ora, bo mester bo brain ta play you tricks, want bo ta Aha. pag'el en bes di snooze. Aha. Esei Dus mi siña mi les. Dus mi tin dos sigur, pa ta sigur ku mi El a, ta lanta. el a pasa mi awe, el a pasa mi awe. Serio? Ami ta, normalmente mi ta lanta mas o menos cinco ora y mei. Anto awe mi a disi pag'é y mi no a lanta. Oh, oh. Gewoon mi no a lanta, ma gewoon sigui drumi, mi a lanta seis ora. Oh Ku my e ora pa gosh. mi ta hopi laat. Normalmente mi ta akinan kaba. Uhu. Dus e ora, esei a pasa mi awe, ora mi di, oké, Ba ki ora logra, ta ba logra bon ora? paña? Ablief? Ba Si, logra paña? klaro, Si. si. No, mi no sa, mi ta puntra. Important no. questions. Si, klaro. Ay, Dios. Bo ta pesei di baina tin airco sendí, pa bo sa mane. No, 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 no. Esei no sta bezig ku mi kaba. Pero no, great. Danki pa ta huntu ku nos tambe den studio. Um, nos ta kontento di tin bo tambe den studio. Um, i djasabra ho? Yes, looking forward. Mi ta excited. Un invitashon pa tur hende tune in nuevo Pa dia su riba inta, nos ta bai tin Romaiko Winkler ku ta e direktor di tienda di edukashon, nos tin direktora di Fundashon pa Nos Muchanan Natasha, anto hopefully tambe nos por tin Linchi, mi sa ku e ta hopi druk, pero el a bisa mi ta bai hasi su best pa bin un rato. Mi ta kere e ta importante pa as we go into e prome weekend eigenlijk di karnaval grandi di mucha, pa nos ta un tiki konsiente, hopefully nos ta haña tipsnan ku ta Useful no solamente pa mucha pero pa hende grandi, pa hendenan grandi mayor tambe ku tòg nos por biba nos kultura di un forma safe i fun i Mi tin un enjoyable. pregunta pa bo. Bisa mi. Den bo ekspertisio di lo por kontestá un kalidat di pregunta asina, mi kier a puntra ya ku boso por òf bo promé programa lo ta hiba e tópiko safety i e tin di ber tambe ku e wikènt di karnaval di mucha. M'a ripará ku e tin un polémika riba kambio di ruta di karnaval di kual awor nan ta sali di di kas gobernador bai kaba na unda e tabata kuminsá promé, dus bai ariba i ku e excuse pa esei òf e motibu ku nan a duna ta pasobra e gruponan ta deseá di di face e solo i no haye den nan lomba pasobra e ta kaba ku e muchanan den nan lomba. Ami ora mi a pensa esei, wow, bo no ta haya ku un karnaval di mucha mirando ku e kalor ekstremo ku nos lo haya ku nos mes den e próksimo añanan mester ta ora solo baha i no mas den dia? Por ta ora solo baha, ya mi ta kere souiso mas trempan ta dificil door cu inderdaad hende no ta bay lanta pa bay, pero mi ta kere definitely nos mester tene cuenta, I mean, nos tin trends, dus nos sa mas o menos con e weather ta bay ta den e temporada ey. Dus mi ta kere cu nos por pone un tiki mas atencion inderdaad pa wak kico ta mas beneficioso y cu e tecnologia di awendia bo por midi inderdaad fe cua banda e solo ta bin, e biento, pasobra e otro discusion cu tambe tin semper ta e biento, e biento di Aruba ta hopi duro, entonces si e ta bay pusha bijvoorbeeld di patras of di dilanti e muchanan, e kostuumnan, e karosanan etcetera. Dus mi ta kere cu there are ways of making it a little bit more easy, vooral pa muchanan, pasobra na final di dia nan ta cansa lihé. Dus mi ta benieuwd pa wak con con esaki ta bay y y definitely mi ta kere cu ya e muchanan sowieso ta haña liber djaluna, pero esey tambe ahorita bay bira un discusion, no, e mayornan cu tin cu dumey whether or not si e ta bira mas laat, si nan ta haña paso mañan. Antes gobierno por ehempel ta ta haña un ATV dag e djaluna di karnaval di mucha tambe, awor aki esaki no ta asina mas. Obviamente si si bo kier partisipá i bo ke pidi liber i bo tin vakantiedagen bo por hasi esaki, pero mi kier men e ta e ta hopi impact ora ku bo ta kambia algu di un mucha, no? No ta djis e mucha, e mayornan, tur hende rònt di nan ora tambe ta Mucha impacted. keda kas anto e mayor tin ku traha. Juist, ta hopi kos, pero mi ta kere si ku nos por take e reality cientifico di nos weather into consideration si den e planning di carnaval en general eigenlijk. Rey, danki un bia mas pa dunta cu nos den studio. Jared, thanks. Sí. Masha danki y mi ta excited Super. pa aki como tin pa nos djasabra.